Witam Państwa. To jest trzeci raz, kiedy nagrywam ten film, bo za każdym razem się coś musiało, jak to się po śląsku godo, sknolić albo zdupcyć. Ale witam. To ja Niklaus, a to jest Windows 10. W końcu dzisiaj premiera, można było zaktualizować swoje maszyny o ten nowy system i błagam, przejdźmy do rzeczy. Wypisałem sobie listę rzeczy, jakie chcę wam pokazać, żebym czegoś, no nie jest to żadna... Ej, widzieliście jak to się... Wow, ej, tego nie widziałem. Robią się jakieś takie fale, jak się obije. Kolejna nowość. O tym nie wiedziałem. Żebym o czymś nie zapomniał, to są rzeczy, które ja zauważyłem. Ja nie miałem na kompie Windowsa 7. Zaznaczam, zapamiętajcie to. Ja aktualizowałem z 7, także tutaj kilka rzeczy, które dla mnie są nowością, dla posiadaczów 8 pewnie nie są. Ale ja nim nie jestem. Po kolei. Fajny kalendarz. Półprzeźroczysty tutaj motyw. A jeszcze wracając. Całkowite odejście od klimatów obłych, zaokrąglonych, jajowatych, miękkich kształtów, jak to było w Wiście, w 7. Kanty. Ostre kanty, prostokąty, kwadraty. Ostra stylistyka. Dużo bardziej mi się to podoba. Tutaj mamy te personalizacyjne, te powiedzmy kafelki. Nie takie jak w Windowsie 8 już na szczęście, bo to też wybitnie mi się nie podobało, bo kojarzyły mi się wyłącznie z tabletami, napletami. Tutaj oczywiście to jest modyfikowalne, zmieniamy sobie kolory, odcienie, bajery i tak dalej. Z aplikacji 3D Builder. Co to jest, zapytacie? To jest program, gdzie możemy drukować rzeczy w drukarce 3D. Jeden warunek? Musimy mieć drukarkę 3D. Ja nie mam drukarki 3D, no ale musicie przyznać, że sama idea jest co najmniej ciekawa. Dalej. Dodali tutaj do gier systemowych Candy Crush, a na pewno macie jakichś znajomych, którzy na Facebooku ciągle wysyłają wam prośby o wysłanie im serduszek. Mamy tutaj te bariery. No, mam Windowsa 8 na telefonie, także też trochę ogarniam, że na przykład OneNote, OneDrive i te wszystkie bariery. Nie mam konsoli, nie mam Xboxa One. Nie wiem jak wygląda to streamowanie gry z konsoli na komputer. Także jeżeli ty masz Xboxa One i masz tego Windowsa, to napisz w komentarzu jak to wygląda, czy to jest fajne i rzeczywiście takie superowe jak to reklamują. Bo ja po prostu tego z tej przyczyny, że Windowsa posiadam, że konsoli nie posiadam, zweryfikować nie mogę. Mamy rejestrator głosu, pogodę, to jest akurat dość całkiem fajne. Mamy mapy, te, które na przykład często używam na telefonie, co jest fajne, bo nie musimy tutaj przechodzić osobno do przeglądarki i wyszukiwać mapy, szukać tego w Google Maps, tylko od razu przechodzimy sobie do tej mapy bezpośrednio z paska zadań w systemie. Co dalej? Aha, mówiłem o tych okienkach, że tak ładnie, nie ma tutaj typowego aero, ale te wszystkie okienka mają takie ładne, płynne przejścia, są półprzeźroczyste, to się wszystko ładnie rozkłada, rozwija. Wizualnie bardzo, bardzo na plus. Mamy tutaj coś takiego jak centrum powiadomień. Tutaj widzimy, co żeśmy ostatnio nachachmęcili, nałonacyli w systemie. Mamy tutaj taką lupę, gdzie możemy na przykład wpisać to, co szukamy w momencie, na przykład pisujemy komp i mamy już ten komputer to taki stary mój komputer, czy inne rzeczy, których próbujemy wyszukać. Mamy opcję ekranów, czyli na przykład załóżmy dodajemy sobie pulpity. Na pewno znacie to z innych systemów. Na przykład w jednym pulpicie otwieramy sobie CS-a, w drugim otwieramy sobie, nie wiem, notatnik, w trzecim pulpicie porniole i między nimi możemy się przełączać, nie? Jak któryś nam już nie jest potrzebny, to sobie go bez problemu pyk wyłączamy i zostajemy przy tym jednym głównym. To jest akurat bardzo fajny, pomocny bajer, takie powiedzmy karty. Coś jak w przeglądarce, tylko tutaj to z perspektywy systemu, no. Może nie karty, no jak się to mówi, pulpity. To z tych bajerów, ja sobie wypisałem to ja tak, o sobie, że to mówiłem, znikanie rzeczy z pulpitu, tak. Że na przykład dajemy sobie coś na pulpicie i tutaj mamy taki mały paseczek w prawym dolnym rogu, klikamy i pulpit wyczyszcza nam się całkowicie z tego, co na nim było i tym samym klawiszem to momentalnie wracamy. To jak potrzebujemy szybko mieć czysty pulpit, czyli na przykład wchodzi mama i mówi, co robisz? A ty naciskasz, i wyłączasz Pronola, CS-a, Minecrafta, Oneta i jeszcze Sexchata i Showupa, nie? Pracuję, mamo. Patrzę w pulpit, podziwiam nową tapetę. To z tych rzeczy nowe dźwięki, no to akurat nie mam wam gdzie tego tutaj jakby zaprezentować, ale są mniej takie agresywne, bardziej takie yin-yang, spokojne, ładne.
Centrum akcji mówiłem, nowe przewijanie zdjęć, no ale to już są te bariery, to już dotyczy tutaj generalnie wszystkich tych mojego komputera i tak dalej, wszystko to jest inaczej, nie ma już tych takich tutaj typowych ikon, znaczy to sobie można, wiadomo, modyfikować, można tu ustawić taką, powiedzmy, taki layout jak był w starszych Windowsach, jak komu pasuje, ale to warto tutaj zaznaczyć jako nowość. Podświetlanie ikon na pasku, to mi się wyjątkowo spodobało tutaj, że to co mamy włączone w tle jest delikatnie tak właśnie tutaj jak widzicie podkreślone na błękitny kolor. Czego tu jeszcze nie powiedziałem? Przeglądarka. To jedno z większych zaskoczeń. To jest po kolei. To się nazywa Microsoft Edge. I to naprawdę działa błyskawicznie, ku zaskoczeniu szybko, co zresztą możecie zobaczyć. Naprawdę te strony wczytują się bardzo szybko. Może to działa nawet... Nie dam sobie go wyuciąć, ale mam wrażenie, że działa to szybciej niż Google Chrome, co jest naprawdę optymistyczną wiadomością. Nie wiem jak ze zużyciem RAMu, ale wydaje mi się, że to jest mało możliwe, żeby coś zjadało więcej RAMu od Chroma. Także przeglądarka, dobra przeglądarka od Microsoftu, kłócą się te nazwy, nie? Ale mimo wszystko, tym razem przeglądarka naprawdę na plus. I teraz jeszcze taki kolejny z ciekawszych bajerów. Włączamy sobie, tutaj mam specjalnie przygotowanego na tą okazję CS-a. Wciskamy sobie przycisk Windows i G i bam! Wyświetla nam się tutaj taki pasek. Tutaj to jest zarezerwowane na razie dla ludzi, którzy mają Xboxa, do mnie kompletnie niepotrzebne. I mamy tutaj czerwony przycisk. Naciskamy go i co się dzieje? Nagrywamy sobie grę. Także w zasadzie zbędne już się stały jakieś zewnętrzne programy. Tutaj wyświetla się czas, ile się nagrało. Mamy w Windowsie wbudowany system do nagrywania gier i do robienia sobie screenów. Także jeżeli nie mamy jakiegoś innego programu, to myślę, że to powinno dla początkujących tuberów wystarczyć. To się potem zapisuje w plikach w zakładce wideo w moim komputerze. Pewnie można to też jakoś przesyłać do konsoli i potem ten jakoś może strumieniować czy coś. Tutaj możemy sobie robić zrzuty ekranu, co jest ciekawym bajerem, szczególnie jeżeli gra nie jest na Steama i robienie zrzutów ekranu jest jakoś utrudnione. Ten pasek sobie możemy tutaj dowolnie nim manipulować i naciskając zaś ikonkę czy przycisk Windowsa i G chowamy go. Także tutaj bardzo pozytywna sprawa. To nagrywa w miarę w przyzwoitej jakości, nie jakiejś szokującej. Nie wiem jaki tam jest bitrate, ale wygląda to na tyle, że na YouTubie powinno to przejść. Także domorosły YouTuberze, możesz brać się do roboty. No. I czy coś powiedzieliśmy? O dźwiękach mówiłem, o centrum akcji, o zdjęciach, o strumieniach, tego sprawdzić nie mogę. Ikony, o programach także Super Candy Crush, nagrywanie gier, rzeczy z pulpitu mówiłem, przezroczyste okna, wyszukiwanie, ekran przełączenia, ostre kształty, no. I to by w zasadzie było z tych rzeczy, co ja zauważyłem, także stylistycznie ok, płynność nie wydaje się gorsza niż w 7, nie umiem tego porównać ze stacjonarną 8, z tym, że komputer mi się włącza jakoś dłużej, ale ja tego nie robiłem czystej instalki, tylko tak jakby ściągnąłem i nadinstalowałem to na Windowsa 7, także to też może jakoś rzutować, no. Także bardzo chętnie poczytam w komentarzach o tym, co jeszcze nie odkryłem, co jeszcze nie znalazłem, o czym nie dopowiedziałem, co wy jeszcze znaleźliście, jakie ciekawe opcje, co was zaskoczyło, co wam się podoba, czy wam się nie podoba i generalnie jakie są wasze odczucia co do tego systemu, czy już testowaliście to strumieniowanie. Może ktoś z was instalował na czysto, czy jest szybciej niż w 8 czy 7, czy jest wolniej, jak działają gry w porównaniu do tych wcześniejszych systemów u was. Tego jestem ciekaw, jakie wy z tego właśnie wynieśliście wrażenia i bardzo was proszę proszę. Fajnie by było, jakbyście się tymi wrażeniami podzielili. No. A to by było tyle ode mnie i ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Ściuk do wierchu za test o godzinie. Za 7 minut będzie pierwsza nad ranem, za trzecie podejście, ale w końcu się udało pokazać to, co mi się spodobało. A to był Niklaus, Pierunek ze Śląska, a to był nowy Windows 10. Pyrsk.